Kita ada di alun-alun Depok. Kenapa di Sawangan? Yuk, seru yuk. Dia lagi nyari nih, pakai nih. Aduh, aja dia. Ya, baru kena hati ya, tuh grogi aja. Melintasi jembatan langkah demi langkah, tapak menetapak, hujan gerimis hiraukan, jembatan diinjak-injak hingga jembatan Muara 7 Sawangan Depok.
gerimis nerba. Alunan musik dengar dangdut, dangdut, dangdut. Hidupkan, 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 dan. Kayak sambil jalan apa sambil lari? Jalan aja sambil jalan. Cuek. Apa sih? Pakai gamis gitu kan dia. Mak, Dia karama kalau jam 2 dia tahajud katanya. sedikit lagi sampai melintasi danau Setu 7. Suara dangdut di sana, di sana, di sana. Terima kasih sudah. Ya, jembatan Muara 7, juara 7. Muara 7. Anjing dimasukin. Hah?